thọ anh chơi tế vật đà ye santa cha ta te sarana e thalo con ta re via phom mia cha te via kunaka hanang chia vada sa pakalang e te ayon to te via varakanaka maye me ro rie che và santo sa hệ tông muni vara vachanang so tu mẹ kiang sa pe su cha ka va le su ya kha te via cha prom no yang amehe he ka tang pon yang sa pa sam pa te sa tha kang sa pe tang anumo tetva sa mẹ kia sa sane rata pa ma tara heta hon to are kha so vi se sa to sa sana sa cha lo ka sa vô thi phavato sa patia sa sanam pe cha lo kan cha te via ra khan do sa patia sa thân hon to su khai sa pe Parivare he atano ani kia sumania hon to sa pe he nye te phiyan chat via te sa va sa ni chan te yang so sa te va ka che ra sang chan te yon ta pe ne va chien nâng so miang ka lang Chakavala sa ha se su te sa su ye na ta ta kang ka lang ko la ha lang chia tang ye va prom Mani ve sana yang lo kania tho te se sa pa vinya sanang yang sot va sa pato khe Hi mon chon ta sang khya na ria e va mia ti kano pe tang meng ko lon tam phẹ nam mẹ he Tho anh chơi tế vật đà ye santa cha ta te sarana e thalo con ta re via phom mia cha te via kunaka hanang chia vada sa pakalang e te ayon to te via varakanaka maye me ro rie che và santo sa hệ tông muni vara vachanang so tu mẹ kiang sa pe su cha ka va le su ya kha te via cha prom no yang amehe he ka tang pon yang sa pa sam pa te sa tha kang sa pe tang anumo tetva sa mẹ kia sa sane rata pa ma tara heta hon to are kha so vi se sa to sa sana sa cha lo ka sa vô thi phavato sa patia sa sanam pe cha lo kan cha te via ra khan do sa patia sa thân hon to su khai sa pe Parivare he atano ani kia sumania hon to sa pe he nye te phiyan chat via te sa va sa ni chan te yang so sa te va ka che ra sang chan te yon ta pe ne va chien nâng so miang ka lang Chakavala sa ha se su te sa su ye na ta ta kang ka lang ko la ha lang chia tang ye va prom Mani ve sana yang lo kania tho te se sa pa vinya sanang yang sot va sa pato khe Hi mon chon ta sang khya na ria e va mia ti kano pe tang meng ko lon tam phẹ nam mẹ he